Патшалӑх вӑтам тата пӗчӗк бизнес субъекчӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа пулӑшать. Вӗсен шутӗнче пӗчӗк процентлӑ кредит, налук каникулӗсем тата ытти те. Республикӑри экономика министрӗ Дмитрий Краснов малашне производство хатӗрӗсем туянакансем валли тепӗр пулӑшу сӗнчӗ. Ҫӗнӗлӗхе министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫулталӑка яхӑн ӗҫлекен предпринимательсемпе пӗрлешӳсем оборудовани туяннӑ тӑкакӑн 30 процентне каялла тавӑрма пултарӗҫ. Ҫулталӑка яхӑн ӗҫлекен усламҫӑсем 30 миллион тенкӗлӗх оборудовани туянма пултараҫҫӗ. 12 уйӑхран аслӑрах предприяти вара 33 миллион тенкӗрен 30 процентне каялла тавӑрма пултарать. Проекта хутшӑнакансен кӑҫал е пӗлтӗр кӑларнӑ оборудовани туяннине ҫирӗплетекен документсем пулмалла. Ҫак хатӗрсем ӗҫре пулмалла. Республикӑри строительство министрӗ Павел Данилов хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫитес хӗле хатӗрлеме пуҫланине пӗлтерчӗ. Кӑҫал 43 котельнӑя тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ӑшӑ сечӗсене 21 километр, шыв пӑрӑхӗсене 23 километр ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен ҫивиттисене 68 пин тӑваткал метр ытла ҫӗнетмелле. Ҫавӑн пекех ҫуртсен хушшинчи инженери тытӑмне те юсамалла. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен котельнӑйсен лицензисем, чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен муниципалитетсен паспортсем хатӗр пулмалла. Республикӑри спорт федерацийӗсене ӑмӑртусене хутшӑнма малашне конкурс ирттерсе субсиди парасшӑн. Унсӑр пуҫне сусӑрсем протезпа ортопеди хатӗрӗсене малашне тӳлевсӗр илме пултараҫҫӗ. Ку уйрӑм категорисене унччен палӑртнӑ. Ҫапах та ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас йӗрке туллин пурнӑҫланман. Ку ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен 4 миллион тенкӗ уйӑрасшӑн. Ку 800 ҫынна пулӑшма май парӗ. Сусӑрсен тухтӑр йышӑнӑвӗпе социаллӑ хӳтлӗх пайне каймалла. Нумай енлӗ пулӑшу центрӗ е патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен портал урлӑ та заявлени ҫырма пулать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.